На ювілейну 10-ту Олімпіаду «Шлях до віри» зібралось вдвічі більше учасників, ніж за останні два роки – 70 чоловік. Це вихованці надільних шкіл та учні загальноосвітніх закладів з Добропілля, Білозерського, Димитрова, Красноармійська, селищ Новоекономічне та Нікольське. Традиційно перед початком випробувань всі учасники зібралися в актовій залі помолитись та отримати благословення. Проявіть знання, які ви знаєте, щоб ви не спішили. Ну, конечно, чтобы все то, что вы получили, те знания, навыки, вы применяли их в обычной повседневной жизни, были добрыми христианами. Это самое главное. Поэтому пусть Господь всем вам помогает. Треба зазначити, що ювілейна дата проведення Олімпіади відзначилася і змінами у форматі проведення заходу. Соревнуются общеобразовательные школы отдельно и воскресные школы отдельно. Почему? Потому что уже много у нас участников от общеобразовательных школ, в которых изучают христианскую этику. Это очень прекрасно, и, соответственно, детки имеют возможность посоревноваться уже своими знаниями именно на уровне знаний христианской этики. А детки воскресной школы, они, конечно же, всегда преобладают знания у них, они больше занимаются, поэтому ну, немножко была не разновесовая категория. В этом году все вот выровнялось, у нас есть достаточно участников и для той, и для другой категории деток. Всі учасники розділилися на чотири групи і працювали за чотирма тематичними напрямками – священна історія, життя святих, свята та храм, таїнства та обряди. Діти розійшлися по секціям і у них було лише 15 хвилин, аби відповісти на питання. А поки вони працювали, за них хвилювалися їх наставники. Олимпиада – это очень большой стимул к приобретению знаний и вообще к воцерковлению ребенка. Каждый год мы участвуем практически во всех конференциях, во всех конкурсах, которые проводит методический центр. Детям нравится, потому что узнают много, показывают то, что уже знают. Проверяют свой уровень знаний. Ну и, конечно же, стимул хороший, что приезжают сюда ведь дети из разных мест, из разных районов. Такой предмет, как христианская этика, что дети могут не только какие-то научные знания черпать в школе, но и духовному чему-то учиться. И вот когда узнали, что здесь будет Олимпиада по христианской этике, то приехали мы, приехало 6 деток с нашей школы. Більшість дітей беруть участь в Олімпіаді вже не вперше. Вони зізнаються, це дозволяє їм розширювати свій кругозір, ставати добрішими та відкривати серця Господу. Я уже не первый год здесь и люблю принимать здесь участие, потому что, во-первых, можно узнать о том, что ты не знаешь, над чем нужно поработать и, собственно, проверить свои знания. Я решил принять участие, потому что я собираюсь поступать в духовную семинарию, как бы решил проверить свои знания. Первый раз принимаю участие, но очень понравилось. Мне больше всего понравилось то, что здесь много людей, которые как бы знают больше, чем я, наверное. Вот. А почему я сюда пришел? Потому что как бы позову сердца. Я сюда приехала в первый раз. Мне хочется показать себя, насколько я умная. Я занимаюсь еще дополнительно. Коли працювало журі, діти переглянули мультфільм про чудодійну ікону Казанської Божої Матері. А коли визначилися по три фіналісти у кожній із чотирьох груп, розпочалась справжня битва за перемогу. Фіналісти знову розійшлися по кімнатам. А тим часом інші учасники мали можливість знову перевірити свої знання. За правильні відповіді вони отримували фішки. Пройшло ще 15 хвилин. Члени комісії знову взялися за роботу. І ось фінальний акорд – нагородження переможців. Від трудового колективу «Шахтоуправління Покровське» та благодійного фонду «Надія» діти отримали USB-носії, грамоти та подарунки. Я зайняв перше місце із 38 учасників. Я дуже усиленно готувався, перечитав дуже багато літератури. Я шел к этой победе очень много. Главное, конечно, воля Господа. И он так, раз он так меня посудил мне так, чтобы выиграть, значит, какая-то это должна быть, потом будет польза, может, мне, может, еще кому-то. Как-то нам это в пользу людям в это вольется. Мы занимались с учителями в воскресной школе. У нас последние две недели мы собирались, проходили тесты, ну, то есть где что, кто не знал, то есть обсуждали каждый вопрос. Также дома сама готовилась, читала Библию, там, Евангелие чуть-чуть. Для меня это как бы честь. Я только второй раз участвую в этом конкурсе. Після того, як призери Олімпіади отримали заслужені нагороди, фото на пам'ять.
Олімпіада завершилась, аби через рік знову зібрати дітей під дахом православного центру. А вже у травні тут відбудеться конкурс читців «Пасхалія», на який запросили всіх, для кого любов до Господа стала справжнім шляхом до пізнання та віри.